Kuɣumalana mali titi, tiini mɔrilana mali titi. Dabolilana n-suhir a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Dama siɣili yɛtɔɣa ŋuna din ŋubirila nina. Yɛla ŋmanila taba ka lee bi saɣi taba. Dini n-nyɛ din paai juɣu ka o zuɣu viɛ yi ti paai noo, o leerila bim. Saha waɣila yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Di leela lam tia bi baɣiliri saa ni. Paɣa mini o bia n-daa be tiŋ ni, ka bia ŋɔ tum gala hal ka tiŋ naa ti kari ba yihi tiŋ ŋɔ ni. Paɣa kpɛm ŋɔ mini o bia ŋɔ daa bi lahi mi bɛ ni kpari shɛli, ka yili nambo yila niŋ tiŋ naa. Lala ni ka bɛ be hali ka bia ŋɔ ti yiɣisi niŋ nira, ka o gala gala maa dii lahi yo karo din ku baa be baa puli ni. Dini ka ti boli siɣili. Ka a yi chaŋmi ti lihi bɛ ni tooi daai maa, ka di nyɛla siɣili, siɣili yuli ka di sabi paya. Ti yuŋɔ zaa vuri ni ban ŋuna naɣila ŋuna. Shee din nya kamina kpe. A to zani ka boli ma. Kaman yiŋɔ binshɛɣu yi ku yɛn niŋ ka bɛ ku malila siɣili n-yaa bala, siɣili n-yaa bala maa, ka aliheri m-bala. O daa pilila tima dibu n-di tima ŋɔ hal ti paai kpaliŋkpaa, ka kpaliŋkpaa yɛl o ni o chaŋ bo zom bɔrili na ka o ku bukaata ti o. Yulimi sinii ŋɔ ka nya bia ŋɔ ni daa bo zom bɔrili ŋɔ shɛm. A yɛn bola zom saɣibɔrili o tuuli, o ku zaŋ o nuu chaŋ ti tim ŋmani ni ŋmaai saɣibɔri shɛli maa, o ti zaŋ li kpari ka a darigi deei li. Man deenim bihi ayi ŋɔ yi ti pa n-siɣili bee bɛ ʒini o yiŋ nandahima ʒiya, amaa bɛ lee ʒini n yiŋ nandahima ʒiya. Kpɛmna! Am! A min o ni siɣili m-bala boli tiŋgbani ŋɔ na. Yaannim daa yi kari ti tɔrim nayili ka o zɔri na ti tɔra. Yɛlli sam tiŋ naa nyini maana. Dagbaŋ kpambila yɛli ni sabia yi bila zuɣu ni bɛ bi ŋmari zuɣu sabiri ŋɔ ka bɛ pinda.